Aja dulu hari angek udah lalu. Iyo, bayar dia, ya. Nak mandi ni jual. Banyak tingga tu, buat je dia. Surang elok. Ado hari angek lolok aja lah. Eh, dia tak tengok dia tak tahu dah hari gini je dia. Dah hantar dia nak otak je ke apa? Nan Jumat dah jako. Kati ko. Ambiak malam jako. Ondeh, ondeh. Oh my God! Wow! Angek dia. Ya. Di ma awak ka dia? Dia di bawah awan. Dia di bawah awan. Ai, ikut tu ka simpang langgan awak, ya. Simpang lah. Boleh, yo, yo. Hah? Ikut simpang ni dia. Jauah lah ni. Jauah dia. Oh, dengar rupo iyo tu ah. Jauah dia. Lamo dah lalok dia. Eh, lah lamo. Cako lah lalok lai. Cako lah tu. Ya. Tu adiak sen jua dah duo ekor ni. Ya, anu pandai sen jua lah. Bali bara kobek laku dia? 5 kobek kau ya? 5 kobek? Ya. Bali bara jua? P3. Ayo, mau P3. P1. Rembat. Rembat. Super tu P3 tu. Iyo, iyo, P3. Angek ari ya? Angek ari dia, ya. Aneh, alah kakak ke dia? Deka abih dah luak raso ke dia? Ha? Deka abih dah luak raso ke dia? Kini ndak abih, bisuak dari. Itu terpaksa pikul dia, ya. Indak juga habis dah bawa pulang. Oh, iyo, ya, tu bawa pulang lah dia. Ya. Kita jual di rumah. Kalau ni turun, ya. Ya. Iyo, iyo, iyo. Ragu itu, itu naiak ke. Sok bawa pulang tu, anu tu, tibo rumah tu, betul tibo ke, betul. Karam mah, ya. Ah, karam sakali lah dia. Dah ni,